Hello everyone. Welcome back to my YouTube channel. I am Khelobedu. Guys, today I'm coming to you with a Khelobedu video. Okay, I'm sure you've seen by the title. Someone asked me to apparently my eyebrows are always on fleek. So she asked me if ever could do a tutorial on eyebrows, on how to do these eyebrows in Khelobedu. And I was like, am I going to do that? But when I checked on the net, I saw that other YouTubers like Kopano did it in Setswana, and other YouTubers were doing it in their home language, and Mikhali as well did it in Xhosa. And so I was like, why not? Let me do. So on that note, and billing kola bilibile na sinna makeup artist wa modimo ha sinna makeup artist ibile ba no nrutla le nna ke no khona no dia mo le mo nyana mara zezo na ka re ke bedere nyana ke khona nyana tani ke le rutlo bolena ba ramelane le ba ramede ele ka le ka ba ramela ka mkhana no go bela hore le share video ye thekele rabela le share 2020 angere ya isane sherane le boje batho ba bolena ba subscribe, and if you lebele dani bela o share, come on monna gine khanu dia byana abe Khelobedu le khona ngere go dole le banya ka Khelobedu ke dwale ar clean ke dwale ba mo se ba clean le bore na re clean. Okay, bya Jenny for tutorial here for the eyebrow je mkho ba re ba di bya on fleek linchije clean check the eyebrows. I think linch na no linchi, well if I see linchi the eyebrows asilinchi go bela o comment ka mo mbojo re gene. So tshwana we need o don't need a brush so ya mkho ga mshopon especially ya magola khona ba di regisa mara ka ikhumana go je ya mascara wa khale ke mkani wa brush wa ithazo wa shumisa ke mkani don't need a eyebrow pencil na ke shumisa ye brown ke rato shumisa brown gar yona o go lebele black na ba ya do khona ina ishi kholo wentsho mo khofeni ene lo ena monye bele ya broja wa se le ntsuka mkho so shumisa brown e ba ka re ke ja straight nyana ga re ba le bo natural ka mara then o don't need le brush so bo ba ya ka dasinyana e ka re ya ka re ke olonyana na ya ka mo mafelelong dilo ka re ka side rango ka re e nyana so ka re nya ka dia oval nyana mngana ka mongwe ya ba straight so nko so re le bana bozina so don't need le brush so na don't need le concealer nna ke shumisa je tsa mkho ke le rena go reka ka shopone ngwa magola ka mzaneni ga khumana ye tjedi so ke mngane ka reka jona ke mngane mara ke shumisa khala ka ishiye methana o le letalo laka. And then bangwe ba shumisa di ngwe ja di tube na bele jela ka songa ka di berekisa. So yeah, o no ntle se so asisilo se sintshi eleni arizeneni ridiye gele bontsho re ke ile byane le eyebrows ke le eyebrow fela sene se sintshi ye gre ile se ka le la share lo subscribe mo le se ka le bala. Yes guys, namile o ja brachela ka mkhola ela ke le bontsho jo ka mela o dintshudi mga yona wa kama o kamela udimo ska kamela morao kamela udimo ka mkhogili yao wa kamela udimo o kufeja wa jia eyebrow pencil ela wa bana ka mudas mo dintshi ja o le felela wona wa shala line o karoke ya morao wa shala line mngani wa shala le ka udimo go rabuze dintshi ja o ja natural tsunzi di ba re me line ye mebedi ka mafelong ke mo di ka rudi ya nthanyana so la bona ka re wa bona tshome di guru go bela morao tshoma ba itsekene go renga mkhana udi yao mngani wa shala wa di litho le lengwe o ka re go bela morao mngani wa shala dintshi ja o ja bare ke mngani wa dia ka mafilmo di nthanyana ke gala ga litho re nkenya kwana je le ke buda litho so mo litho le fella o le dintshi ja ga ga le fella ona o go feja je pencil mngani wa shomo zigite ja ka mo are wa zigite ja wa la space ke le wa zigite ja re dintshi jao le jela le pencil re thagane wa zigite ja mngani wa zigite ja mo belenyana mo bele mo line e thomao o ska chela pencil ka mada ore de kono blend ya boz wa feja je brush ila wa gama ore lo jela le thagane ya boz wa gama mngani di space di ka salela wa ke ja boela bebe ka pencil ila wa zigite ja boz wa zigite ja and we make sure matwa ka muka ka mkho blend lo ka ona ka mkho di a tshwana o go feja je concealer le brush ela concealer ke mokana kana kwa mafelong ka kwa fase wa roma kana go ka re clear ka mokana ka re go correct ha boze ka re go correct gore mokhona step ke ka concealer le ntro le brush ye
nkona ke botlhokwa ka mada ka re mo ke mo khona o shape la bona ibile ka shape ke dia mo mafelong ke dia nthanyana la bona ya la bona nthanyana jaje thaja ka mafelong a buzuk jona le baga la bona ke tsona le baga ka re bona ro tshunji go ye guru ka re khwela ke fokoja ke re mafelelone e re tsi even thanyana e buzinyana mkano ya lilito lele lengwe step ke botlhokwa ka mada ibile nkona ke jeo na go mara go khona lo wa practice o fitha mo lo wa ka mizuzunyane mibedi meraro ke moka o dile o fejije ke moka no wa corrector o ka phumulenyana ka mistake o je pencil o draw a be di mistake jona nyo go de mistake o bona ka rongo dile mistake o phumude ka mada or brush e gwile line ina ya le bana boze wa boyela ka pencil a be wa shala mngano ke ja corrector be wa corrector wa dile ka concealer yao na bona sintrola bisa bolena bonane ke bozibyane yeah asintrola bisa guys so le borena le e ba ke su khono di ya kono le bella ka mkhano ke di yawo lo wena o nyokoze khona mara la mbona ke bozibyane bolena bona ndi bozibyane bona ndi bozibyane aba di maka simakhura di bozi shem. So guys ngamkhana no ridia kona ngamkhana no asizulo zola bisa ne yazibona. So yes guys liziboni mos azila bisi lazibona mos kizwazo so asizulo zola bisa ngamkhana no muthu akano practice inchinchi unyoko bafthomolo wa khona la wabona ino nyaka muthu ano practice no ba practice makes it perfect. So yeah lobulena alien kam khana ke leboa le lebele the video ene ke leboa lo re le do share gore ke leboa gizwazo ke le rara o re ka mata bye bye.